Damos todo de ti, cielo y tierra te adoran, los reinos se rinden, Hijo de Dios, tú eres porque, tú eres porque vivimos hoy. Tú eres quien nos liberta, tú eres la luz que guía, como fuego ardiente, Hijo de Dios, tú eres porque, tú eres porque vivimos hoy. Vamos a cantar con la música del cielo, vamos a cantar alegres porque escuchas cuando vamos a cantar con la música del cielo, vamos a cantar alegres porque escuchas cuando cantamos para exaltar tu nombre. Para
Alabemos con salterio, alabemos todos juntos, alabemos, alabemos, alabemos con trompetas, alabemos con las flautas, alabemos con las palmas, alabemos, alabemos todo lo que tenga vida, todo lo que aún respira, con canciones de alegría, alabemos, alabemos, levantemos manos santas, celebremos con la danza, que se escuche la alabanza, alabemos, alabemos, te alabamos Dios, te alabamos Dios. Alabemos con panderos, alabemos con salterio, alabemos todos juntos, alabemos, alabemos, alabemos con trompetas, alabemos con las flautas, alabemos con las palmas, alabemos, alabemos todo lo que tenga vida, todo lo que aún respira, con canciones de alegría, alabemos, alabemos, levantemos manos santas, celebremos con la danza, que se escuche la alabanza, alabemos, alabemos, te alabamos Dios, te alabamos Dios. Cuán hermoso eres Jesús, son tus palabras, es tu amor, cuán glorioso eres Jesús, es tu poder, fue tu cruz la que me salvó, me rescató. Un momento ahí nos dio libertad. Te doy gloria, gloria, te doy gloria, gloria, te doy gloria, gloria, a ti Jesús. Te doy gloria, gloria, te doy gloria, gloria, te doy gloria, gloria, a ti Jesús. Cuán hermoso eres Jesús, son tus palabras, es tu amor, cuán glorioso eres Jesús, es tu poder, fue tu cruz la que me salvó, me rescató. Un momento ahí nos dio libertad. Y te doy gloria, gloria, y te doy gloria, gloria, y te doy gloria, gloria, a ti Jesús. Te doy gloria, gloria,
hiciste rey por siempre. Con una corona de espinos te hiciste rey por siempre. Con una corona de espinos te hiciste rey. Una vez más, con una corona de espinos te hiciste rey por siempre. Con una corona de espinos te hiciste rey por siempre. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. A ti, Jesús. Oh, te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria. Habita en mí. No es por gusto. Ese poder maravilloso que tú lo tienes, hermano, hermana, joven, jovencita, no le desaproveches. Aleluya. No lo tengas como de poco, sino que Dios quiere que nosotros saquemos de ese provecho tan grande que Dios nos da y que proclamemos su nombre. Aleluya. Vamos a orar en esta noche. Vamos a orar. Vamos a clamar en esta noche. Aleluya. Voy a llamar a unos 4 jóvenes que se me pongan 2 al lado derecho y 2 al lado izquierdo voluntariamente, que vengan a orar por mí. Bendiga, hermanos, somos parte del corresponsal juvenil de la Yan Jesús Nueva Esperanza. Hoy estamos reunidos aquí los jóvenes y estamos en una fogata juvenil. Mi nombre es Jordan Guaranda y con mi compañera en esta linda tarde me acompaña Amy Barzola. Gracias, compañero, es un honor poder estar con cada uno de ustedes en esta tarde y hoy vamos a realizar unas preguntas capciosas a cada uno de los jóvenes. ¡Comencemos! Dios le bendiga. Aquí estamos con la hermana Benedita Zambrano. Amén. Estamos con la hermana Benedita. Vamos a darle una pregunta capciosa. Amén. La pregunta es: ¿cuál de los discípulos fue el que hizo caer fuego del cielo? Tiene 3 opciones. 1, Elías. 2, Juan. 3, Pedro. Elías, ¿pero qué? ¿Fue discípulo o qué fue? No fue discípulo. ¿Qué fue? Profeta. Ya, está bien. Entonces ha ganado la hermana un caramelito. Que el Señor Jesús le bendiga. Volvemos de nuevo. En esta tarde estamos con nuestra hermana María Elena de Guaranda. Nuestra hermana María Elena Guaranda. Así que es un honor poder estar con ella. Y le vamos a hacer una pregunta muy fácil. A ver, mi hermana, ¿qué tan buena es usted para las preguntas capciosas? Más o menos. Más o menos, dice. Vamos a comprobarlo entonces. Le voy a hacer una pregunta sumamente fácil. ¿Cómo se siente usted al estar aquí disfrutando de nuestra fogata juvenil, mi hermana? Muy feliz de estar participando aquí con la juventud. Muy maravilloso, de verdad que estaré súper bien. Amén, muy bien. Nuestra hermana se siente muy bien. Así que continuamos con la siguiente pregunta. Amén. Dios le bendiga. Aquí estamos con el hermano Jesús. Amén. Aquí estamos con el hermano Jesús. La siguiente pregunta que le vamos a hacer al hermano Jesús es: ¿las ciudades de Nínive y Asiria fueron destruidas por Dios con azufre y fuego, sí o no? Sí. ¿Por qué? Porque así dice en la Biblia. No, está mal la respuesta. ¿Cuál es la respuesta?
¿Le decimos la respuesta? Es no, porque fue en Sodoma y Gomorra. Ah, ¿verdad? Amén. Continuamos con nuestras preguntas capciosas referentes a la Biblia. Y en este momento estamos con nuestro hermano Benito Vaque. Muy bien, nuestro hermano Benito Vaque, y él es el afortunado de tener una respuesta. Entonces, la pregunta es, ¿qué sacerdote fue llevado al cielo en un carro de fuego? Opciones: A, Elías; B, Jesús; C, Juan. ¿Cuál de estas es? Juan. ¿Por qué fue Juan? No sé por qué, pero presiento que es ese. No, hermano, tiene que basarse en lo que dice la Biblia. A ver, vamos a darle de nuevo las respuestas, las secciones. A ver, primero, A, Elías; B, Jesús; C, Juan. ¿Cuál de estas? Elías. ¿Por qué fue Elías? Porque tal vez en la Biblia está. Y la respuesta es... ¿Le decimos la verdad? La respuesta es incorrecta. En una parte sí fue correcta porque fue Elías, sí, pero nos menciona que no es un sacerdote, fue un profeta. Así que continuamos con nuestras siguientes preguntas. Seguimos aquí con las preguntas capciosas para los jóvenes. En esta ocasión me tocó con el hermano Javier Reyes. Javier Reyes. Qué bien, qué bien. Vamos a ver si este hermano está pila o no, o si ha estudiado o no. A ver, la pregunta es: ¿qué discípulo hizo caer fuego del cielo? Las opciones son 3. 1, Elías; 2, Juan; 3, Pedro. Elías. ¿Por qué? Porque él, demostrando que Dios existe, hizo que Dios hiciera caer fuego del cielo como muestra de que sí existe. Vaya, no encuentro fallas en su lógica. Pero Elías, ¿qué fue? ¿Un discípulo? No fue discípulo. ¿Qué fue entonces? Aquí les pregunto, ¿qué hubieran hecho ustedes? Fue un profeta. Está 50-50. Entre Pedro y... No, está de 50, porque dijo Elías, pero no dijo que era profeta. Ah, ya. Pero la certeza de que era Elías, pues. Está muy bien. Tuvo 50 puntos. Dios les bendiga, estamos de vuelta. En este momento vamos a escuchar palabras de nuestro pastor José Sánchez, ahora que ya estamos finalizando nuestro evento de la fogata juvenil, y vamos a escuchar lo que nuestro siervo tiene para decir a la amada iglesia. Amén. Bueno, en esta noche para mí y para toda la iglesia ha sido algo tan maravilloso, tener una experiencia tan especial, tan grande, disfrutar de la gloria y de la presencia y del poder de nuestro Dios. Es algo incomparable que quizás nosotros no lo podemos describir con palabras, pero el pueblo, la juventud en especial, va muy gozosa, sí, de haber disfrutado de esta fiesta tan hermosa en el Señor. Amén, seguros estamos de que este evento ha sido de mucha bendición para cada uno de nosotros como jóvenes y cada uno de los hermanos de la amada iglesia del Señor. Amén. Bueno, seguimos aquí ya culminando nuestra fogata juvenil. Gracias a Dios por esta linda experiencia que nos ha dado. Aquí al lado mío está el presidente de los jóvenes de la Iglesia de la Nueva Esperanza. ¿Y qué nos tiene que decir a nosotros los jóvenes lo que hemos sentido, el poder de Dios, cómo ha sido la experiencia con usted como presidente de los jóvenes? Bueno, yo creo que hubo muchas expectativas y creo que alcanzamos ese objetivo que todos como líderes que somos necesitamos y anhelamos que sigan los jóvenes llenos del Espíritu Santo, que sean jóvenes que se restauren en el nombre de Jesús. Y fueron expectativas muy lindas al momento de llegar. No pensábamos que tantos jóvenes iban a venir con nosotros aquí reuniéndonos, pero hemos tenido ese respaldo de Dios y hemos visto jóvenes llenos del Espíritu Santo, jóvenes restaurados en el nombre de Jesús, y hemos visto que la
la iglesia del Señor está cada día creciendo y eso es lo que más me motiva como líder, y no solamente como yo, sino que mis compañeros. Y el consejo que yo le daría a la juventud es que sigan adelante cumpliendo sus sueños, que Dios le anhela, es que seguir en los caminos del Señor, que es lo más glorioso. Y eso es todo, joven, así que sigamos adelante en el nombre de Jesús. Amén, amén. Qué hermosas palabras de nuestro presidente de los jóvenes. Amén. Amén. Seguimos con los comités. Aquí tenemos a la hermana Mariví Barzola, que es la secretaria. Vamos a hacer la pregunta de cómo se ha sentido ella en esta fogata juvenil. Bueno, pues hola, muchas gracias por la pregunta y pues yo puedo decir que ha sido de mucha bendición. Es la primera vez que he participado en lo que es una fogata juvenil y en otro lado también que sea. Como comité menciona. Entonces para mí ha sido de rica bendición el haber contado con muchos jóvenes, con muchos adolescentes y no solo jóvenes, sino que también hermanos, de la cual se sintió la presencia de Dios en gran manera. Y el haber contado con esta bendición y ser partícipe para mí es de sumo gozo, de suma alegría, esperando que las bendiciones de Dios sigan para adelante y que esta experiencia ya ha quedado grabada en los corazones de cada uno de los que estuvimos aquí y que esto sea un paso más para que continuemos hacia adelante en el camino de nuestro Señor Jesús. Amén. Amén. Gracias, hermana, por las palabras a cada uno de los jóvenes que están viendo este video. Amén. Continuemos con estas entrevistas y en este momento vamos a darle paso a nuestra hermana María Pin, tesorera del Comité de Jóvenes de la IAN Jesús Nueva Esperanza, y deseamos escuchar qué tal ha sido esta experiencia el día de hoy, cómo se ha regocijado su corazón en la presencia de nuestro Dios. Dios le bendiga, pues ha sido para nosotros una experiencia inolvidable. Como comité de jóvenes no esperábamos tanta asistencia y bueno, hemos visto jóvenes que se han llenado más del Espíritu Santo, hemos visto que la presencia de Dios ha sido inigualable, o sea, no esperábamos tantas bendiciones de Dios, pero motivando a los jóvenes pues que crezcan cada día más en la presencia de Dios, que sigan adelante y que cada día se remuevan en Él. Ha sido para mí un gusto y un placer pues estar aquí en esta fogata juvenil y bendiciones para todos. Amén, que el Señor Jesús les bendiga. Hemos escuchado las palabras de nuestra hermana María Pin, tesorera del Comité de Jóvenes de la IAN Jesús Nueva Esperanza. Amén, seguimos aquí dando los reportajes en esta noche y deseamos también escuchar palabras de nuestra hermana Génesis Álava comentándonos qué tal fue su experiencia el día de hoy en esta fogata juvenil. Amén, vamos a escuchar sus palabras. Amén, gracias a Dios y Dios le bendiga a cada uno de ustedes. Pues la experiencia que yo pude hablar personalmente en mi vida, el Señor de principio a fin derramó su Espíritu Santo de una manera increíble en cada vida de cada joven. Y fue algo muy hermoso porque nunca en la iglesia se había hecho algo así. ¿Y para qué? Por ser primera vez una fogata juvenil que hemos tenido aquí, se ha derramado la presencia de Dios de maravilla. Amén. Amén, muchas gracias por sus hermosas palabras y seguras también estamos como jóvenes que esta ha sido una experiencia que día a día va a permanecer latente en nuestros corazones. Amén, que el Señor Jesús les bendiga.